Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos on mul plaan installeerida Autodesk Infrastructure Design Suite Ultimate tarkvarade paketti. Autodesk on oma tarkvarasid juba mõnda aega teinud kättesaadavaks ka erinevate suite pakettidena, mis siis sisaldavad endas erinevaid Autodeski tarkvarasid. Selles videos keskendun mina Infrastructure Design Suite paketile, mis nagu ka nimi viitab, keskendub enne kõike infra tarkvarale, kaasates muuhulgas ka AutoCAD Civil 3D, InfraWorks 360, aga ka NavisWorks ja Revit tarkvarasid. Juhul kui sa omad juba Autodeski kontot, siis on sul võimalik uus versioon, ehk siis 2016 versioon, alla laadida enda Autodeski kontol. manage.autodesk.com. Tuleb olla tähelepanelik, millist versiooni sa parasjuga alla laadida soovid. Ultimate on neis siis kõige kogukam. Kui kogu installeerimiseks vajalike failide pakk alla laadida, siis on see circa 33 gigabaiti. Nii et enne alla laadimist kindlasti tasub kontrollida, et valitud kettel ka see ruum olemas oleks. Kui failid on alla laetud, siis on võimalik käivitada installeerimine juba setup.exest doppelklõps sellel ja toimub taas jällegi alglaadimine. Peale alglaadimist on sul võimalik jällegi valida erinevate installeerimismeetodite vahel. Juhul kui sa plaanid installeerida seda tarkvara mitmesse erinevasse arvutisse, siis ilmselt on soovitav teha installeerimise dummies, create deployment, kus siis pannakse paika installeeritava tarkvara põhiseaded, nii et järgnevatesse arvutitesse oleks seda juba lihtsam installeerida. Sa näed siin ka install tools and utilities, klik sellel, tutvu litsentsi tingimustega ning seejärel nõustu nendega, seejärel nupp next. Siit alt me leiame erinevad lisapluginad, vidinad, või juhul kui ma näiteks soovin installeerida võrguversiooni, siis ka võrguversiooni haldustarkvara, Network License Manager. Mina hetkel võtan enamus siit välja, juhul kui see mul just eelnevalt installeeritud ei ole. No STK tähendab siis seda, et juhul kui ma soovin nimetatud tarkvara juures ise arendusi teha, siis on see mulle oluline. Object Enable, kuna ma hetkel plaanin ikkagi Civil 3D jooniseid teha lahti Civil 3D tarkvaraga, siis ma hetkel loobun ka nende installeerimisest. Mõeldud on need siis just teiste AutoCAD tarkvarade jaoks, aga neid on võimalik installeerida ka hiljem, kui peaks tekkima vajadus. Network License Manager, selle ma võtan ka välja, ei soovi ka hallata teiste kasutajate Autodesk tarkvarade versioone, võtan ka CAD Manager Tools välja. Varasemalt on mul installeeritud Content Service, mis on siis lihtsam sisu haldamine erinevate tarkvarade vahel. Revit server võimaldab Reviti projekte jagada üle keskse serveri. Hetkel ma seda installeerida ei soovi ja minu süsteem seda ka hetkel ei võimalda. Kui ma peaksin soovima tegeleda Reviti tarkvara arendustega, siis on mul ka vaja Software Development Kit, ehk siis jällegi lühend SDK, hetkel ma seda ei soovi, eemaldan taas siit linnukese. Seega selles osas ma olen välja lülitanud kõik selle, mis mulle huvi ei paku antud juhul. Lähen seejärel tagasi, back ja veel kord back. Enne installeerima asumist tasub kindlasti tutvuda ka installeerimise abifailidega, installation help, tutvuda ka süsteemi nõuetega, system requirements, kas arvuti riistvaralised nõuded on tagatud töötamaks, sujuvalt 2016 versioonidega ja readmealt ma leian veel ka lisainfo. Hetkel aga ma liigun edasi install nuppu kaudu põhiinstalleerimise juurde. Taas kuvatakse litsentsi info, millega on soovitav eelnevalt tutvuda, seejärel nõustuda, I accept ja klikin nupul next. Nüüd saan ma valida, millist litsentsi ma soovin rakendada enda tarkvarale. Mina hetkel jään standalone juurde ja lisaks, kas ma soovin installeerida prooviversiooni, I want to try, või juhul kui mul on olemas seerianumber, siis võin need ka siia kastidesse sisestada, et aktiveerimine peale tarkvara esmakäivitust kohe ka ära teha. Kindlasti, kui on litsentsi info olemas, on see mugav kohe ka ära teha, kuid on võimalik ka teha seda hiljem. Ja kui litsentsi info on korrektne, siis kuvatakse ka roheline linnukene selle kohta. Nüüd juba klikin uuesti Next nupul. Mulle kuvatakse tarkvarade nimekiri, mis on siis kaasatud Infrastructure Design Suite Ultimate 2016 paketis. Osad tarkvarad võivad mul eelnevalt olla juba installeeritud, nii et ma saan neid sellised ka kasutada. Ei pea uuesti installeerima või siis eelnevalt maha installeerima ja siis uuesti installeerima. Sellest saadakse aru, et näiteks AutoCAD Civil 3D on mul juba eelnevalt installeeritud ja selle installeerimise kohta olen teinud ka video. Autodesk InfraWorks 360 ma panen tähele, et siin märgitakse
sulgudes trial, just kui prooviversioon, tuleb siis tähele panna, et kui see tarkvara installeerida, mis on mõeldud erinevate planeeringute loomiseks, aga ka inframõõtu visualiseeringute tegemiseks, siis algselt see töötab täisversioonina, kuid hiljem peale prooviperioodi lõppu jääb see tööle InfraWorks 360 LT versioonina või on mul võimalik kasutada InfraWorks 360 versiooni, juhul kui ma olen eelnevalt teinud mudeleid, et neid mudeleid uuesti ka avada enda veebi kontolt. Nii et tegemist on sellisel juhul lihtsalt viewer'iga, vaaturprogrammiga ja need projektid peavad siis eelnevalt veebi kontol eksisteerima. InfraWorks 360 täisversioonina, mitte siis prooviversioonina, on ainult renditav tarkvara koos sinna kuuluvate erinevate lisamoodulitega. Nüüd juhul, kui sa tegeled ka konstruktsioonidega ning soovid konstruktsioone arvutada, on mõistlik valida ka Robot Structure Analysis Professional, mis ühildub ja võimaldab ka infot vahetada Autodesk Revit tarkvaraga, ehk siis mudelpõhiselt infot vahetada. Nüüd Autodesk Revit, mis on siis enne kõike mõeldud hoonete projekteerimiseks, nii arhitektuur, konstruktsioon kui ka eriosad, on kõik siia ühte liidetud. Ja ka siin mul on võimalik vaadata lisaseadeid, kas luuakse näiteks töölauale ka kiirvalik, kas installeeritakse ka BIM 360 lisaplugin. Mina hetkel valin siit UK Terminology, ehk siis soovin kasutada briti inglise keelt. Saan märkida ka projekti raja, kui see peaks erinema vaikimisi soovitatavast. Hetkel ma seda ei muuda. Discipline on siis see, kus ma saan valida, et juhul kui ma töötan võibolla ainult arhitektuuriga, et siis ma keskendun ainult ka arhitektuuri töövahenditele Autodesk Revitis. Aga mina jätan hetkel siis siin kindlasti all, et ma olen huvitatud ka teistest distsipliinidest, nii konstruktsioonist kui ka eri osadest. Klik uuesti Reviti peale. Seejärel ma panen tähele, et visualiseerimise fännidele on siin ka Autodesk 3ds Max ja see tarkvara ei sisalda enam lisa nimetus design, vaid Autodesk on otsustanud siis liita need üheks. Seega ka siin ma saan valida just nimelt Autodesk 3ds Maxi. Klik sellel ja saan valida, kas installeeritakse näiteks võrgu renderduseks vajalik tarkvara, kas installeeritakse Autodesk Civil View, mis hõlbustab visualiseerida AutoCAD Civil 3D's tehtud projekte, nii et info vahetuseks AutoCAD Civil 3D ja 3ds Maxi vahel. Ja jällegi saan valida, kas lisatakse ka kiirvalik töölauale. Klik uuesti 3ds Maxi peal, seejärel AutoCAD Map 3D 2016. Klik selle, tegemist on siis planeeringute tarkvaraga, mille alla me loeme ka kaardirakendused, inframudelid. AutoCAD Civil 3D sisuliselt sisaldab ka AutoCAD Map töövahendeid, aga kui sa oled harjunud või sa tead, et sa vajad ainult AutoCAD Map 3D-d, siis mõistagi ei ole mõtet mõlemat vast installeerida. Ma näen, et osad asjad on siin juba eelnevalt mul installeeritud jällegi. Saan valida, kas soovin ka administreerida inframudeleid, ehk siis installeeritakse ka infrastructure administrator liides, installation type, klikin korra custom peal, on võimalik siit üht-teist ebaolulist välja lülitada, hetkel ma seda ei tee, seega enamus asju jääb nii nagu välja pakutud on. Klik uuesti AutoCAD Map peal, seejärel Autodesk Navisworks ja Manage versioon, mis on siis Navisworksi kõrgeim versioon, kõige rohkemate võimalustega, tegemist on koostöömudelite loomise tarkvaraga ja siia alla kuuluvad ka 4D ja 5D simulatsioonide loomine. Klik selle, ma näen, et mul on võimalik ka siin võtta installation type custom. Hetkel ma jään selle juurde, mis on vaikimisi valitud. Luuakse ka töölauale, ikoon. Ja siin üleval võibolla tasub tähelepanu juhtida, et kas installeeritakse ka teistest tarkvaradest eksportimise pluginad, näiteks Revitist, AutoCAD Civilist. Kindlasti on soovitav see valida. Eksportimise juures kasutatakse Navisworksi spetsiaalset formaati N.WC. Me kanname läbi selle formaadi märksa optimaalsemalt seda infot ühest tarkvarast teise üle. Ehkki Navisworks tarkvarasse me võime importida mis tahes enam levinud faili. Klik uuesti Navisworks peal. Mul on siin ka AutoCAD Utility Design. See on mõeldud elektrivõrkude projekteerimiseks. Klik sellel. Saan jällegi kontrollida, mida installeeritakse. Custom jäävad vaikimisi seaded. Luuakse ka ikoon töölauale. Uuesti klik Utility Design peal, et see sulgeda. Eelnevalt on mul installeeritud ka AutoCAD eraldiseisva versioonina. Ehkki kui ma installeerin näiteks Map 3D või Civil 3D, siis selle installeerimisel väga suurt mõtet
kasutajat ei ole. Ka neid Map ja Civil tarkvarasid saab käivitada lihtsa autokäed kasutajaliidesega. Recap on mu samuti eelnevalt installeeritud, mis on mõeldud siis punktipilvede eeltöötluseks, selleks, et saaks seda infot sisse võtta juba teistesse Autodeski tarkvaradesse. Ja nüüd mõned nii-öelda jagatud komponentid, shared components, kõigepealt Reviti tarkvarale sisu kataloogid, klik sellel real ja siin ma saan valida, milliste riikide sisu ma soovin installeerida. Teen parema klõpsu ja võtan English sektsioonist ära kõikide riikidest linnukese, jätan ainult US metric ette linnukese. Ja ülejäänud sektsioonidest ma võtan linnuksed ära, ma ei soovi neid installeerida. Aga jällegi, kui sa tead, et mõnes riigi kataloogis on sulle vajalikku sisu, siis sa kindlasti võiksid need valida. Default content jääb seega just nimelt see English ja US metric. Ülejäänud seaded jäävad nii nagu on. Uuesti klik Revit pea. AutoCAD raster design on siis mõeldud raster graafika teisendamiseks vektor graafikaks. Kindlasti tasub mõelda ka selle tarkvara installeerimisele, selle vajalikusele, kui sellist tööd on ette näha. Ja seejärel viimane komponent on A360 desktop, mis on ka mul jällegi installeeritud ja võimaldab ta siis disaini infot jagada läbi Autodeski konto ja ka koostööd õhutada teiste projekti partnerite vahel. Olles need põhiseadad üle käinud, saame veel kontrollida, et see installeerimise rada on meile sobiv. Mina jään hetkel C-ketta juurde. Ma näen siin ka, kui palju kõvaketta ruumi on mul vaja, et kõik need valikud installeerida. Ja seejärel klikin juba install nupul. Ma panen tähele, et kokku olema valinud 49 komponenti, millest osad on siis ka need eelnimetatud tarkvarad. Et kõigi nende komponentide installeerimiseks on ilmselt paras teha pikem kohvipaus. Peale installeerimist näidatakse sulle ka kokkuvõtted, kas sinu poolt valitud tarkvarade installeerimine õnnestus. Seda siis tähistab ka vastav roheline linnukene. Kui ma keerin veidi alla poole, siis ma näen, et enamus on rohelise linnukese. Aga, kuid üks komponent, millest mul on juba arvutis uuem versioon, on punase ristiga, aga seda veateadet võin jällegi ignoreerida. Seejärel võin klikkida Finish nupul ja ma näen, et juhul kui ma valisin ka töölauale ikoonide tekitamise, siis on minu töölaud kaetud erinevate Autodesk Infrastructure Design Suite tarkvarade käivitus ikoonidega. Juhul kui ma soovin mõnda tarkvara käivitada, teen topeltklõpsu vastava tarkvara ikoonil, näiteks valin Navisworks tarkvara käivitamisel on vaja siis nõustuda erinevate litsentsi lisatingimustega ja kui ma sisestasin ka tarkvara seere numbri, siis kontrollitakse litsentsi kehtivust ja see aktiveeritakse ka automaatselt. Nii et selliselt on võimalik installeerida mitu erinevat Autodesk tarkvara, juhul kui me oleme siis valinud mõne Autodesk suite paketi.